guys, welcome to my YouTube channel. Ini squishy vending machine aku. Ya. Dan hari ini aku bakal tulis cuma ke bawah aja. Koinnya mana? Jadi ya guys. Dan di sini gak ada apa-apa. Sudah dicek ya. Tanpa koin 200 perak gak bisa. Aku jadi pisahin dulu. Aku ambil squishy. Di sini aku cuman pakai 5 squishy sama di dalam kotak tadi. Dan yang squishy donut itu aku nggak mau pakai karena nanti gampang jatuh. Jadi let's get started. Jadi di sini gak ada apa-apa. Maaf ya gelap. Habis itu baca instruksinya di sini. Maksudnya peraturan. Ya. Jadi pertama masukkan koin 200 perak. Gak bisa yang lain. Jadi let's get started. Jadi masukkan koin. Yes. Checklist. Habis itu yang kedua kalian bisa baca di sini. Maaf ya kalau gelap, aku deketin. Habis itu putarlah. Maaf guys, squishy-nya jatuh. Jadi aku itu lagi. Kadang sih bisa jatuh. Jadi aku akan membukanya dan putar. Sini juga boleh. Dan mendapatkan squishy emoticon dan koin. Jadi pertama itu aku harus masukin apa? Lalu tadi aku ambilnya tutup mata ya. Lalu aku udah ingat. Yang ketiga itu koleksilah squishy-mu. Jadi pertama masukkan koin 200 perak. 200 perak. Di sini nih. Bentar ya. Di sini. Sudah, dan di sini nggak ada apa-apa. Salah di sini kosong, cukup itu. Karena squishy-nya jatuh beneran. Karena dia nggak boleh diangkat sebenarnya. Ya udah. Jadi di sini nggak ada apa-apa, guys. Lalu putarlah yang kedua. Dan mendapatkan squishy-nya. Namanya squishy kawaii happy. Ini terlalu slow. Tapi dia lucu gambarnya. Squishy yang lain aku nggak mau kasih tahu deh karena sesuatu. Dan juga mendapatkan koin. Jadi guys, aku bakal tutup mata aku. Aku udah tutup mata aku ya guys. Buka sedikit. Aku pilih yang ini deh. Dah, habis itu aku jadi. Aku dapet
yang ini ternyata. Jadi di sini nggak ada apa-apa. Upsi. Untung aja. Jadi masukkan koin 200 perak. Dan putar ke sini. Kok tak ada tiba-tiba urus macetnya. Kadang nggak ada ya guys. Oh, ini dia pressnya. Slow roasting, slow banget ya guys. Muter. Kalau dari cupnya tuh emang udah dari slow. Tapi kalau dikeluarin enggak. Aku ini namanya squishy bar, coklat bar squishy. Lalu aku pengen ini aja. Oh ya udah, ambil koinnya. Open. Dan aku sebenarnya dulu. Jadi nggak ada apa-apa ya. Ini aku jujur. Jadi koinnya bakal jatuh ke sebelahnya tuh. Agak susah. Opsi, ternyata sudah ada. Tuh, ini squishy yang terakhir aku bakal masukin. Dan mengambil 200 kol. Aku pakai, jadi masukkan 200 perak. Dah, lalu putar dan mendapatkan squishy. Biasanya cepat loh guys, gak lama gitu. Jadi aku buka dan ini isi dalam. Gitu ya guys. Jadi sekali diputar kayak gitu. Aku bakal masukkan koin. Masukkan squishy sini. Jadi masukkan koin. Upsi. Sorry guys. Jadi masukkan koin. Putar. Setelah putar dan mendapatkan squishy-nya. Oh ya, thanks for watching guys. Tunggu bentar deh. Jadi ini slow roasting. Slow. Masa aku bilang slime itu gitu. Jadi gini slime-nya. Aku sedang menemukan slime, jadi aku pakai di sini. Ayo guys, jangan lupa subscribe, like and comment di YouTube aku ya. Tapi aku masih mau slime. Slime cute-nya enak banget. Dan ini videonya dari sebelumnya tuh jelek ya, kurang bagus. Ini udah bagus banget. Aku yakin pasti ada yang like banyak. Ya, please
subscribe. Jangan lupa subscribe aku terus ya. Semoga aku nanti subscribernya tuh banyak banget. Sampai 20 dulu, terus naik ke 30. Jadi aku mau bikin slime machine dulu.